tutu sigla mi ko tutu ko no deep theology now. Tutu ko ni muli just to challenge us, motivate us. May toso na kau tutu utar di wabalan. Pray na masu. May to be empowered and then to go. 3 simple steps. Pray, be empowered, and then go. Doon masuk. Turan sa araw ng kimali vital no, tanong ni boss. Ni bibu kaya na bibaka sa maso. Dahil mulai kaya na mula ba ito ba? Sosong ko nung nilo ko lang ang bayo ito tinunong ko. Na kaya na kau na kaya nitutuk. Na kaya na mula tayo kaya na para orang tak ni memula, para orang tak orang memula, dan lebih mudah. Satu ibu tu, ni bukit keman, ena segala ibu tidak suni sol, Endana ada itu kena, endana beli baru tam keretipo, sambil itu kena screen merah ni rawa. Segala ibu nanti kini baru tam, ena lagi lupa berbakar sama sol. So, bawa palani, babit dan rumah. Do the text, Macau, you read the English version, Sanamawin, you read the Fijian translation. The next text, we will do vice versa as we proceed. Now, to pray, to be empowered, and then to go. Matay nanda Matay nunda tikin na mati no mas Eros na rule kedua tikin Eros na rule kedua. Matthew 21 verse 22. Kemdo isa na matao kaya babalangin dua rua tol. And whatever things you ask in prayer, believing you will receive. Kena bakabiti dua rua tol. Kakeringan do sa kere en mas nindo sa bakina kan do na do na ba. Wekan na kakani kaulo tu ngandari kina na mas. Amen. Palle te kakani kaulo second on the daraka. Engandrevi kina na mas. The first step, very important, is to pray. And our text is promising us this one. Whatever things you ask in prayer, believing, you shall what? You shall receive. Kembali, cendera na kakani kaulo tu. Oh, you haven't prayed enough. Pray. And the master. Whatever things you ask in prayer. See, that's a general statement. Here, let's have focus on the master. And again, kau itu tuku. Oh, awak mau dalam masuk ya? Total sah. Dah kena sebut kalau because you are working alone, amen. Whatever things you ask in my name. Believe it, you will what? You will receive. Let's look at the next one. Luke 19:46. Luke 19:46. Can you say what sahabat sabi sao? English version on my left. 2, 3. Same to them, it is written, my house is a house of prayer, but you have made it a den of peace. My house is a house of prayer. Kaya mabiti rotol. Sabali apa? Wali masuk. Ini saya berikan. Sosok lu tu habis. Mata kami kuat itu masuk. Itu lebih. Lebih mana sih? My house is a house of. Kaya baka sabali masuk. Nawali lu tu kalau. Itu mesinnya masuk wala. Tutur yang boleh bergerak. Magawa ni liu. Dalam masuk lebih dari cuma. Oi, ortungan ko ortu mertu masuk. Dakai nama kan dia bakal luar tak disebut nama tu. Sosok lu tu nama.
My house is a house of prayer, people. Now, whenever we must, oh yes, we can talk. Oh yes, we can sing. Oh yes, we can do other stuff. But remember, this text is particularly saying, my house is a house of prayer. Our mother, we are not praying enough. We are not praying enough. Itu ang masya, eta sa may lotong dabi talon, dabi sinulem, dabi talon, dabi nadraki, lakay bale. My house is a house of what? Prayer. Prayer. Wala, may dua tala na raon siya tulong na musmos, kung benda kayo suka. My house is a house of prayer. So noon na dabi talon di bale, dabi talon ka, natamay tutok ni musmos na mga ko. Ish. Satu orang terpaksa masih kiri. Kita ni bila terlalu metoso, ni bila kita tutup, we need what? Prayer. Prayer. Sabale ni masuk, na nonggu balik. Bisa berkan. Sabang masih yang ikut kalau lain, boleh nonggu lah. Dah tolong lah yang orang ini masuk kita kalau. Dewa. Jadi masa tu bila makan singa. Lalu kita nak bilang tu. My house is a house of prayer. Ini kenapa? Kaya kau sampai kata main nama semua siapa mata lelai? Masuk. Colossians 4:2 and 3. Colossians 4:2 and 3. English 2:3. In prayer, being vigilant in it with thanksgiving. Meanwhile, pray also for us. God would what? Open doors for the word. To speak the mystery of Christ, for which I am also in. Oh, that's a powerful text. That's a very powerful text. Especially when I can put it. God would open what? Sarau tu mana tahu yang nilai. Walau dengan onda kau lotu kau tu na sa datu. Berterus apa? Oh sing tu biar orang. Oh nama tu wale ay sing kali kata. Hotel tu ososo. Tas orang kadu ba. Sarau tu mana somo? Ele masuk. Esse era masuk. Então não me diga não mandar makin dan tu dengan apa-apa salamu. No. We need prayer, people. We got to pray. Continue earnestly in prayer and being vigilant. You know the meaning of the word vigilant? What is vigilant? Huh? And zikir. Kena ngomong tua. Itu ada itu orang ko ni rendau kai rendau dia nangone. Oh itu tu nangone zikir. Kata mana nak tu nangone ko? He next. Hey. Ngone zikir. Ngone sekarang kai kata kalau. Nag him for power before we move. We expect doors to be open. It's very clear. You want doors to be open, church? What? Pray. Don't just pray. Pray earnestly with vigilance. How often do we pray like that? Can I repeat it? Dua, to. Amen. Mentola kita kan ada kartun lo begitu, mereka itu tu gua ni cisu kena. Isa. Gua itu mai balik besok, besok juga. Ni masuk balik, ni usah lagi kan? Ni masuk balik. Mereka usah lagi, tu sekali kau ni tuk. Apa benar kan? Tu na grup lain baca tu. Apa benar begitu. Kena kau tu ni tuk dari segala bersinggah. Solid tu mana gua. Kau ni kenapa? Kita mula. Kenapa? Ya bukan saksi dalam kena bohong, kami tak tahu. Masuk. Kamu nak tahu apa berbeda dalam itu? Kita masuk. Kira salah tu so, kena boleh susu tu kita masuk. Kami ni kuat Udrich, kita kalau. Iyo. Masalah nasi orang menunggu, saat itu kena solid tracks, orang rapi kali mai, kita kena bodoh apa? Masuk. Kira kalau nama lain masuk dia for 2 hours. Pray while the gospel is being preached. In music, in Udrich. If we really want to move with power, we have to pray, people.
We have to pray. Dadang di Colombo, mereka bikin anak masuk. Mereka bikin anak koko nak keluar. Matthew 26, 40, 41. What will answer go? On? Okay, what answer go? 2, 3. They appeared to the disciples and found them sleeping, and said to Peter, Lord, could you not watch with me 1 hour? Watch and pray, lest you enter into temptation. The spirit indeed is willing, but the flesh is weak. Kaya babidi, ruwa, tolo. Asa nela kumagili tolo tisepeli. Asa pili tolo nito samode. Asa kare pita. Oi, usa sangi rawato nito matao bata tamgongo na ayawoni. Do matao kamasu. Nekaku ni rawi timbo mire. Indina ngasa muna yao. Iya tayo sa mga You know the story very well. Nambuni sigalo tuloy ba na ulit no Mount Gethsemane. To sa mas mo siya yung tino to yung mo niyo timana karma de la Siria. Sa tuloy bertura ada sa bola ngamen boy. Sini di ko mara to baka sa berarti sepe what is it talking about? Masuk nila berarti garo ba nga duro na klo galo mo Jesu. Retractor to sa wala. Modern. Ini sama deh, sama orang masuk, sama orang masuk. Waktu sama deh, ada bertemu deh. They were asleep yet Jesus was still awake. Why? Why? Jesus knew of something which they didn't know. That's why he was awake. Jesus kelatigo, his moment is coming. Namanya saboleka. You know why they were asleep? They didn't know the time that they were living in. They didn't. Ito sensor ko ni Clarto, nanonood to. Ganduhan ng boging mas go kay naturangan. No. Namaya nasaboleka. Oti ka na ito yung mama na yun, ya? Sa ambasip na sutin Rome kay Judas. Kaya dito ko na yun, see, this was really to Santo Yan, or to Sandro. Daw ay kuksin. Kamo na mamuso din ito sa anda. Pero ito anda. Hindi ko rin naman siya. Mode. Enda na anda. Kung kailan nung mga imaso ni sa alay na nauna, wala anda. Pati na nung maso. Pray now, people, when it is time. Pray now. Because you need more prayer now than ever before. Watch and pray lest you enter into what? Temptation. Oh, ya kailangan doon kami na masukin. Because natatang ko tatani Colombo, merda kasar na tego ordina. Iyo. Nameda, data sara. Lele na data na wikaw na kawa. Niyo sa tiga mo na lelo, medam kawa na kaututuko. Oh, expected be hips of hiccups, boulders, mountains, rivers, rough seas along the way. You need to pray. May kaya mo na susulo to, menda beito kunta, na mas, enaratan ko. Ikinakilala mo, Romans 13:11. Saan mo? Right. Dua, to. and do this with faith, and not in this faith to live out of sin. For now our salvation is near, then when we acquit. It's high time to awake from our sleep because salvation is nearer than we first believe. Isa. Kaya naman nito mo dito kita nilutin ko. Sa question mark naman another salvation. Ginto na nilutin ko sa panini ko na dadakan ni bibang mula dito na mula. Na same mo de. Na toso na dadakan ni same tiko man tua. If we are sleeping today, church, please. Tarun kita naman. Nandikin kita naman. Kaya bawiti ruwa tol. Sa kauna nila ba? Yan lagi na may namote. Kami kuha, ni Saka di ba? Kita talaga Udrich. Yan na may namote. Kako nito tol ba? O sa asin ito na kaibo yan taka. Wama din rin ang butuin pala din sa may pagkamatati man rin.
So, padahal, isa kayo tomato oleh sur. Ano naman na mo, ko na mo de. Sur na mo. Wala sa ni mate, yo le tu yo drink. Cheda. Era ba daw? Wala mate. Wala mai. Nung tu bol na mai. Coba daw. Ayo. Also, mana mai no, lebar mo ina ba na. Right. Kami po mo kilo bridge. Mari karawase. Tinggal tu tikin eh. Suka. Kembo ini sebawalan sanggo. Ruang tolu. Therefore I say to you, whatever things you ask when you pray, believe that you receive them, and you will have them. Kembo bit sanggo. Kalau mau kau sakai diri dulu, akan kita dosa kira, dosa mas, dosa kita, dosa orang, yang menjadi lumpuh. Yes, amen. Ni dosa masuk. Wakati na kali dosa apa? Dosa apa? Sebenarnya orang kaya rawat. No. Doesn't say the text doesn't say that. Ni dosa masuk. Mau sabar kita sekarang ni dosa rawat. Kalau ni dosa masuk kita awak. Turang kita sabar lo tu. Lo tu na nao de kerja ni taruh bono udah. Nada muni emeni. Dosa baru saya mutu kan. Na baru. Me ani dalam baru ni dosa masuk macam me udah. That's what this text mean. Kalau ni kuah, dasar baru lagu gudri, dasar masuk. Eso, eso weekendo, eso litrek, eso weekendo, lalu bos taruh di teman. Ni dasar masuk, ni dasar aku. Oh nggak dingin tadi. Oi, saya katakan gue kembali nggak pun bos weekendo. Oh, hey, gimana kalau tu nanti masuk? That shows our faith. Our faith is so thin and so skin. Ni dasar masuk lah kawan. Itu dah wala lalu. Daulah selalu, dengan mandiri tidak selalu. Nak kau sama sudah tu bang kita nama, bau sim, nak tak kau lu tu berapa? Hey, nak kanin pulang mandang awak, nak indong masulah, nak indong boleh senang kita. Jomblo senang, usah masulah, jomblo senang. Bahkan bayar mandang boleh kita kau dituk. 5 na bala nak kami ni kuat, 5 na bala nak tuki kita. Dosa masuk, usah. Oh, it's about time the church moves. And the church acts out in faith, people. Sa malab na to dami. Sa malab na to what do you say? Woman views, babysitting, bench warming. I think it's about time. Men toso. Ken ko Congo. Second, ni sa maswati, sa kaya na ko ko. Sa claim ta na ko ko ya. Madi usul kawal tidak kelilem kemudian kau kira kawalan gurto. And Jesus came and spoke to them, saying, all authority has been given to me in heaven and on earth. How much authority? All. What is all? All is everything. All is everything. Bina boleh tahu? Kau boleh beli? Orang yang boleh Cambridge University itu semua boleh tahu. All is all. Saya itu nak kaibo. All is everything. All authority, all power. Kemudian, na itaw kaya di ko Congo. O kayo masuk ni rumah tu masuk. Ninda sa kaya na ko. Mesul na ko. He'll give you all because he has all authority. Oh, kira mabili sa ko. Asal ako. Lewat ke dengan mabili. Lama langit pura. Kira ko. Behold, I give you the authority to trample on serpents and scorpions and over all the power of the enemy, and nothing shall by any means hurt you. kami bisa kok. Kaya sa susunod ninyo ko hindi rawan na kain ng pagpasal. Kung rawan ako ko kaya iya nasasabi ko na kami para lang kayo. Nawa. Matay ni kukuha, karon ni kukuha. All authority, may liw, Go try and go to cocoa. Behold, I give you the authority to what? Trample on what? Serpents and scorpions, and over all the what? Power of the
Ninda sa masu, ninda sa klaim ka na nakukuho. Dia pun yang ida utaro tali ko. Hey, nawali ato na uli. Uli daw yan na kukuho. Tulang ay malam ko. Ramone, all authority. The power is given to trample upon serpents and scorpions. Daw katalita kan daw ramon na wasi tutugar daw bulteri ko. Eh? Oh, na kuliah daw kilay tuli kali daw kaya ba? Sama malu na musura. O irata mater daw tukuni tama-tama reba ke sento itu ruwa bitana murale. Tanto na nakatumba, so nagalan sa tanto tu nakatumba. Mana sa dulu tugla sa lecturan kita. Oh. Na lo ni bindo buke de senga gaya. Na turang go, lele tu na tamban go sa neban. Pensa. Vei singa. Nakautu ni bola. O tu singa tam sa na mebasa. Au sa baru di kemno na kampu nule. Dua nakau ke mo ni lasu. Office ke de nung do nung ba sa turun ke. Great controversy sa anda tu gore. Do ni ba suso ka tu na masu ni singa. Ya yang dua, bang buka di kiri bola kampu. All authority. Manager tu ni FSC mana masuk tu masuk orang turang. Kita kita usah ni via Turki nama leteri ratu. Itu sih nama di nama ratu. Kita nama ratu tu tu luar. All authority tahu. Lalu apa? Suka macam tu mana? Ruang tu ni bola satu orang beri jalan jalan ratu mas. Dogen masuk lagi ni basu sutera. All authority. Kami ko ni salah berurich. Kuat cale tu mana bahat titinggal saya, darah saya darah. Kau sendiri kelana bos malani. Dona nak musuhmu, nak kalau orang nak jauh dari musuh mana bosan, bos. All authority. That's what it means. Apa lain sama? But you shall receive power when the Holy Spirit has come upon you, and you shall be witnesses to me in Jerusalem and in all Judea and Samaria. Amen. Kita clear. Kita boleh mana nak kalau kita mau bisa mau, betul. Dia berawat kukuh, salah memiliki untuk melakukan. Orang kita kukuh masih tersulit, dia kukuh, di Samaria. Kalau orang yang kukuh. Bos ada betul cisu, nak dia. Itu tak jadi itu. Atau salah kata bos, saya akan betul salah kata kalau kita lama ini ada. I will send you another comforter. Dua kali itu lebih betul karena baik itu buat kita tahu apa ya kasih ini mudu. Nah, terus satu we are living in the time of the Holy Spirit now, yeah. Satu but why aren't we realizing the fact that we don't have experienced that power? Nampak ke? Kisah sulit mau apa ya? Don't know me satu pikir sebab don't know satu kau. Itu orang menunggu mayali tu kira. Yali tu kira kau kongor kan? Lilo. Juga bina ko don mi tuturo keto kaya kan sa masu ela sa kare ko bongo ela bongo da to susara because la segani roni da bakla na ko no tamu kaya ka to masu to kere to claim ta to kera dame tiko no na ko bongo na bakla kaya ka salah biya baka to ka na kena introduce back na automatic doors. You remember? EBT, if I remember right, EBT na automatic doors itu ke rumah ng bangki. Kailangan sa mga nagsakilalan, pero na muli-muli, langsung na primary school yung tao ni, lamay na matani bangki bibang ko naman. Awoy. Wala matani bangki, wala $1 dollar. You have to come to a certain distance, then the door will be open. Kaya kau tu kaya tanto ba? Sen. Na katung beta ta song tu berapa kan warna gitu tu kaya. Kapu nanu masuk dalam itu benda. No. Stand up and move. Ni usah boleh katung macam di tanto katung ba. Ini share nasi. Sekarang dah masuk. Dan begitu. You will never experience God's power that way. You have to stand up and move. You have to stand up. The power and the last is gone. Nasa masuk. Nasa claim tangan kau ni kalau. Next is what? Go. Sen puno ko. Akan mani ko Woodridge
Malam minggu sa direct. No. Keep going. Pinabalik tawa. Some people here are going. Some people are busy. Ya kaya sa atin, tumas. Okay lang, hindi kilita ka, nag-group sa takabuto na kala ka ni Kalungo naman susunod mo. Nang gumawa na kaya ni mas na bising nga. Do di kaya ito na tumula wala ko. Surang. Ni bebuke. Sulimir to na puasa. Sulimir to na kokowa. Sulimir to na buko ni alam tua. Isa turang. Kaya tutumba ni Pico. Merto ba kung to na mo ka, merto ko tani tutumbo. Yan ang nandito kaya. Bakit susunod? If we really want to be on fire, oh, there's something wrong. Oh, go. Oh yeah, go. Give this one Go therefore and make disciples of all the nations, baptizing them in the name of the Father, Son, and the Holy Spirit. Can we be Rudolph? Kaya utama. Dari katu na text go, kau yang menunggu? Lapo. Oh, let's go people. Sa araw tandami. Sa hindi dia menon tandami. Sa hindi dia menon da araw ti. Oh, ulit kita susunod go to stay mo maybe. Mount Quebec. Took my pets to my Browns 8 miles plains. Oh, na inulit sa tuwa sa Kalimsa. Sa Kalimsa. Kaya kaya hindi kayo lang muna to. Can you imagine? Kaya kaya Elon Dina na God will surely do his part again. God will multiply. Minggo sila pag-minggo. Sa Debo. Sa Roma na itutukin Diyos. Kaya man isang matang lamay. Nasaraka mo ng detalye. May naliwa siya. Natataki kalibigan na niya. Kinakalo. Bisa, mawala na isang go. Ruwa, tolo. He said to them, go into all the world and preach the gospel to every creature. To every creature. Whoa. Ay, creature. What do you mean creature, Lord? Go into all the world and preach the gospel to every creature. Wow. Okay lang ito nga, meron tamata. Hindi mo sa wasa. Go. Dia emphasize tadi kira kalau. Kunito ito, please. Kunito. Kita nak bersaud. Nakira kau ni tungtung nararaman ng dalot. Sa akin mo ito nga 1040 window. Asia, China, Iraq. Ini tungtung ko ikaw tamay day na doktor. Yeah, Mangkule. Oh. Saya ko pa. Dali mo naman. Saan? Doon ka nakalo. But then nalaman naman natin tulo, tubig, we assume that we are all Christians. Kung meron ng tanong ang malit ni China, in the world today, will look ni kami tuloy mo doon po ito ng China. Kaya mo. Hallelujah. Nakunuhay na naman tulad naman, dahil nasa kita doon, ni kuwa. Kamuti ko, o China na kaya na, kamuti ko. Kito, Australia, hindi makapun, naman nung goy, puno andre. Sa ito na kanina wala ko, amen? Naman nung nakakasayta mo na ka, sa ito na kanina wala ko. Kaya baka ito sa nakaw, ito nung na-step, raw mo, in faith, nakalo, yan libuti, amen? Nakalo, libuti. Then he said to his disciples, okay. English? Yeah, 2, 3. Then he said to his disciples, the harvest truly is plentiful, but the laborers are few. Therefore pray the Lord of the harvest and Therefore pray the Lord of the harvest to send out what? Laborers into the harvest. Well then go. Who are these laborers? Yeah. Put your name there. Put your name there. Kakunita masuk na kay banana nanti okay. Lord will pick somebody else. I'm praying here. God will use somebody else. No. This generation, okay, the Sarangango, we are the last generation. If we believe that we are the remnant church of this age, include yourself, count yourself a blessing to be a co-worker, a co-laborer with God. Kaya mabit ko sa ko, 2, 3, sa kay kabir,
sa may karamihan ng mga disiplin, dito sa pamaliran ng kapay, sa rin nga may pagkataw ni Werte. Kung ko susunod ko ay ito kay Werte, nitawala yung gusto na yung pagkataw ni Werte, ito naman ba yan? Kini-kili saya ka na muna bikin na nalut. Yang sa matutukin kaya nila yung sunat kiniwalatan ko sa selling kay and sa uli ka na. Oh yes, I know. Next. No. Pause. Dahil kategory ko personally kiniwalatan ko. Bitaw lang na sorry. Bitaw lang na illustration tunggu dahil tiwang da sunggan ko. Nabi ngom salang dito iso tara ni wali ni terchismi. Different forms of witnessing. Doya friendship ministry, family ministry, caring ministry, singing ministry, untuk susunod ginawal lebih kan nagaro tinong nila. Door knocking ministry, prayer walk ministry, giving out tracts, food ministry na kaya kasi nakakana ginawal lebih tirara kaya sa artiko. Ang ito rin doon kaya makasama ko. Let's say if we concentrate on tracts and prayer walk, okay? Because I assume all of us can do that. Just tracts and prayer walk, okay? Doon na matubal, nung kakita nga, lima nga na matubal doon siya. Just 5, nung neighborhood. Start with 5 families. 2, 2, 3, 4, 5. Doon na masuk balik, tumasok, salap. Doon masuk gusto mo au salap. Tingdo tingko, au sana tuk-tuki, tuku na nga naman ni Jesu. O suri dito na siya, o whatever. Doon na matubal, 5 families. Doon na malawa, Ebidin matubal sa rawa ko ya. Tol sa bul. Doon na mula. Ebidin matubal sa to utiba. Doon na sa bul. Ni doon na bati sa doon dol warang raw wa sa bul na matubal. Doon nga na bati. Kaya tumay ka na sa nibeng. Lewa. Ni doon nga na bati. Kaya to sa utiba sa nibeng. Kaya nang bilbon. Or tumay kuna. Doon nga na bati. Sa utiba to kuna. May Woodridge. Local. Oh. Is this hard, Lord? Just 5 families a day. Okay, so itu kira a year times 17, right there, 17. Why 17? Why 17? What will it do? Susunod ko, we have got 17 families. 17 families. Kaya ka to sa nakapa family ko? 17 families to 24,480. In 1 year, 122,400 families. Oh, people. Dua na sama-sama lu tuh, 5 families a day. 5 families a day is not hard. How much time do you spend visiting 5 families? Don't know 5 families. How many? Half an hour? Dulu kan masuk half an hour. Kesa half an hour ya? Okay. 30 minutes, 1 day. In a week, 3 hours. Times 70, 51 hours. Semua lu tuh dan tuh malah. Ya bang kata libu sama lu tuh dewa. Lagi nak kau itu. Amen. Oh, kimudo. Kami kento. The promises of God. Kaya mga so, kung ano itong mali-mali, kapaso na lang ang mo. Toso na luto. Toso na lumikalo. Toso na lang ang kalo. Dumago din ito mo? Just 5 families with the power of God. Nakari ko sa muli, sige naman nila. Sorry. One second. Dati ko ba matubali? Dati ko isusulod. I know, each family, we have got our mission, we have got our vision, we have got our goal. Okay? Lalu nunggu boleh pada mama tu baik, nunggu ngane, abuli berbuli mana? Salah tu berbuli, arah tu berbuli, arah tu berbuli. Wala nggak salah tu nggak ada, iyo, salah tu nggak ada. Savings, iyo, sudah satu nembang sama kau tiga biji, yang sampai itu orang biji. Soal sabuli balik, kata susul tu, tidak boleh. Tahu soni, tidak boleh. Yang sabuli balik, so tadi nanti berbuli balik, ni boleh balik. Kebagai tu ni lah ni boleh balik. Itu sampai itu balik. Holiday. Orang holiday, iya seorang holiday tiko. Sarau tu mula. Soalnya waktu berbiti ATM, tunggu nanggas may bedanya. Tahu ya usah akun di Facebook. Kita pasang mana ni? Oh, itu nak buku di news. Siapa? Misalnya lah, message ini, misalnya mana kira lah. Tama lagi kita bukan berumur di Facebook ni, ya, untuk kita nak kami sendiri. Saat yang malu masar itu. Ya kira-kira ni pun di kalau itu kau bego. We are here, people. That's also part of our ministry to help those in need back home. Right. O koi rasa ra question mark. Do you kila na question mark dikino koi rasa?
Amen. Kakek na balik kita tu. Kakek na balik kita tu. Yoko sulit na riba kalau tengko, oko sulit na kokua, oko sulit na job, oko sulit na buku, oko orang mana, kemudian. Isa. On the other side, the goal of this church. Remember, when you are part of the church, you also be part of the goal of the church. You agree? Yes. Witnessing, sharing your free and this message in a church building, not to church building. Or somebody starts to be not to church building. It's important, but where the mission and vision of our church, na kinakaunt ito too. Okay? Yare kirasa, Okwemo is eternal. It's about our salvation, people. Okwemo kan matuwale, it's what? Temporary. Ibi naman numa, focus kina. Ibi naman numa. Kaya maka ember-ember, nene tu nuntuk kalau tu sini tu susung tu. Oh well, tu reda naman nuntuk. You go back home and do your own homework in your home. No, do program apa matuwale. Nakalu lebih bukit. May pamatu. Gua muka. Rere menang tuhan akan rere. Itu nak tanya dari betul sekali muka. Dua, apa? Nanti mojo. Kian kerua, wai, kian ketul, mata. Kian pakai sen na moto, tos na muka. Sen. Kian pakai sen na fuel, tos na muka. Kian pakai sen na kaya, tos na muka. Erto. Kambing bi. Tuh, kian pakai tangan kian mulu sosok itu. Nonton bulan. Nah, wai yang rere siapa tu? Lalu wai. Kau tahu. Ada mana apa? Oh itu buat kau. Yang nasi itu sudah building go. Yang itu sudah beran 7 day Adventist. Toso, dari lu 7 day Adventist. Kau kasar toso, sangkaian. Balik, nama muka. Nanti kita nak datang go, all hands on deck. Datang ni kalau untuk rumah terbaik kali. Yang tu kan itu tahu kita. Gina. Datang ni kalau tu all hands on deck. There shouldn't be any spectators here. Amen. If you are a spectator, look for a place where some entertainment is going on. This is God's business. And it's a serious business. Ladies and gentlemen, Endra usine vamu, blistane vamu, sedava. Kaya gorge ay muri. Dre manda. Dre. Allah nombor ni kita na itam ni Scrum. Ya kelar singatan. Itu dari sudah begitu. Sanadar na Scrum. The successful Scrum ada batang marindur. Batang marindur na first row. Second row? No. Ortho kesa. Akin na dadan susunod. All hands on deck is required. Ongkase semua ni terbong kena mana lewa. Kaya itu ekti mo ike kaya tiko. Sabang karat ni sul dah betul ya. Isa mobil mudah. Dia betul lah. Susul betul nak susul betul eh. Hendak kita nak lihat ke. Rata-rata. Sana mana kita nak masuk. Mana kita. Aku boleh tak. Di mana? Kaya makasih. Oh, if we do not take part, we just think that you come to church every 7 by 7, come and sit down, hear music, and go back home. Oh, what a blessed Sabbath! Doing nothing for the Lord. You have to go and give a serious Bible study. Oh, sorry. Oh, church back. Oh, I don't know whether. Okay, so that's one. Now one. What did you know that kira? I see no one say. There way. Is it here? No? I see no one say one. Oh go. Kira one way. Also I heard the voice Lord saying, whom shall I send? And who shall go? Then I said, here my Lord send me. How should you go? Kita mereka cuma sila berdua. Jangan balik orang dulu. Sarut tertade, sarut termode, sarut termabul balik.
Saka no satu ta ka na turan gitu saya tahu. Mama ngelong. Kalau sawang boleh kira, kalau mendapat tanah, sesuai dengan idala. Ya. Kalau itu, awak ngerang orang itu menituran ini sakaya. Kau dia yang telah. Kau dia nak kau nak buat itu. Awak lagi kaya. Tahu? Oh ya umbo, tahu? Awak sana tak, sana masuk. Tutung ni boleh disiglam ni kau mana ni, bangga tempat yang nak pakas. Bukan kian dengan dikilan ni naki, nona kiri. Ini naki ni kian. Tahu tak nak susung lu? Many of us here today is a result of somebody who stood up out of his comfort zone and came to knock on your door. That's my wife. Itu ayah, tu tak kena tu nama. Lepas itu bukan ada orang tu, yang nak punya sah. Kalau mereka tu kini ni kuat dah begitu. Dan lu tu tipu, dah pasti nak tipu, dan ini tak tipu. So tak ada kantor tu buat berkan. Kini minit, kini orang minit. Dona kini minit, bantak, nada de urias, kini kini warso. Itu hati dok tipu abis teman. Tomar tipu om sawas om market, hendak tipu main orang aksa, hari ini kita orang. Ya, tomula. Ya, boleh. Bicara aku nak kapo. Kau tu main tu nanti dua, tak semai. Lulu itu temangu, lulu itu kene. Dambera, nanti bawa kamu. Baik sulit. Itu nabi balutan dia. Oke. Iya. Sosok itu teman. Begitu namanya kita minta teman. Dua orang masuk. Kini nak minit. Orang nak koko di tina minit gua di hati mana koko di kau. Oh itu nembak. Siapa peti soya. Kini nak minit. Oh itu orang nembak. Siapa peti soya tadi. Kini nak minit. Oh itu kini kali nembak. Rasa peti soya lunggasi. Kini nak minit. The same 10 minutes. Ketika kau nembak, saat dua brand Sabbath school. That same 10 minutes. Bagi terang, kita usah tahu tidak saat dua itu sosok. Ni gua, walau na sosok mulut, tu usah lo tu tiko, mana itu kau. 10 minutes. Oke, kan satu dah kini dona mas, agak cuci. Kan boleh. Nakasurut ka naman ito ng labas. Kabisak na kaluliw ni Romano sa may kimay. Kung isa positive ka na similew ni Kuwa, nanusunan na naman. Tutupo sa mga tuturang. Imami ngatero na kukawa, imami tutak ka lang. Sana nirawati na kukuha na tulog natin mami sana ni Masu ito. Na sana niyago na nung ni lawa surang na kung na wag kay mami kaya natin mami sana ni Tayo. So dito na nung ito ng ganser. Ito similaw ni kuha sa maturo na wala. Okay na. Turang ko ni sa bikatibuti ko na similaw ni kuha. Kung ano naman Kimami yalo wele holinga na buku ni kame beli Kimami ngule la baturan na beli kame beli. And similar wele ila iko ni sa hospitality wele kimami na beli. Kimami itu lagi. Raw turang ni wati te na mamuni kina noni lo kiwira na wele kimami. Me kuwa na ni mami na kalunga. Me nora saranga na kimami bola bima ni wali na bisi. Yang guna kalau ni wayang ngangkat dari kiman, di utai kiman mereka itu pun sila berkuat. Aboy bila na bula turang may tanda pa. Koto na ngangkat ni tempat ni kulot. Dan pati mo doon pati ni tatang suki. Na loto dito. Imami masuk na kalau ni kunin na bisita biwe wado takiri na no. Mungkin
mami na baka iyo kina nauni kani turan me ki mami yaya ni nauni lala ena kena wati ti turan na nauni lolo vi programa turan ta ko to na pagi bona to ki mami masu ni kuni na boso ba ka lo ta bau turan na nauni ko me ada turan na mamani na lomani som lo do me ti do turna ya wele mami kira-kira na kelo ni ba ta kima en single wini ta ni tu ko na kelo ni mami ala do na kala wa ni na buku to na ta turan na program e uti chena na wale turan no ni na warota en raki en sere en kakana no se ala turan na magere makina na nomni tomate na kile na wale usara turana nomni visha tarbe na single wini ko na nomni tutu la torna tarbe turana na nomni tomate don pulo di turana nomni hosuko boleh kimami tiko ene watu ni nono ko usara turana na ni mami kerke salva di kimami na nomni koko nomni no na single ta mashe wale ni binaka na nomni chisu ni mami soro ni mami wako.